Тахана апрель беттан 24-гӀа де ду. Иштта йоккхаза эккха хьавеана. Я зингал бийций, кху тӀехула хьалаваьлла, кху тӀехьа боллал, Селет лам тӀе хьалаваьлла. Лаьтташ ву-кх, накъостий трактор хьаяьлла бахана. Сомар дехьа тхо даьхкича 13 сан ло дара кхуза догӀуш. Тахана иштта цхьа сахьт хьалха мелла а лайначу хӀумнаш яра кхуьйсуш. Йо, новкъа хьалавуьйцуш ву Эмишки имами. ХӀара бийций ю, чӀогӀа хаза хьагуш ю. ХӀинца соьнал таттел хьала. Ши дог хьагуш, мизар кортий, кхайпа кортий бу. Зингал ю. Иштта ло диллинчу дукхал дехьачохь кемохк бу. Селет дукха. Иза лекханиг Селет лам бу. Дала мукъалахь, цу баьхьа хьала а ву со.